Nawr te, gan bod y diwygiad gyda ni'n y tŷ heddi, ni wedi mynd ati i greu y gêm fach yn arbennig iawn ar gyfer un o'n gwesteion ni heddi, Lisa Gwilym. Yeah! Ac yma i roi help llaw i Lisa, mae'r digrifwr hynod ddoniol, Daniel Glyn. Diolch, pawb. Reit, ond beth yw enw... ond beth yw enw'r gêm hynod cool ma fi'n clywed chi'n gofyn? Wel... Beth yw'r gêm? Yr adef yw... Enw ydi bwmpa chapa dwm bwmpa. Bwmpa chapa rap ar hap. Yeah. Yw enw'r gêm. Ac mae'r rheolau'n syml. Mae diwygiad draw fyna. Helo, fois. Mae diwygiad fyna yn mynd i fod yn rapio am unrhyw beth sydd yn yr newyddion ar y funud, a nag i sy'n chi'n neud yw dyfalu am beth maen nhw'n rapio. Okay. Ond chi'n cael cydweithio. Yeah. Felly gewch chi ymgynghori. Ymgynghorwn. Pawb yn deall? Then. Bechgyn yn deall? Odin. Great. Yeah. Reit. Neu, Ed, ni'n barod am y rap cyntaf. Rwy'n ni'n dechrau drwy sôn am bobl oedd yn caru, ac falle bod yna chydig o garcharu achos bod nhw'n cusannu. A rhywbeth o'n i wedi weld diweddar ar y sgai. Rwy'n wedi cael ei wneud am wneud rhywbeth ar traeth yn dŵ. Dŵ bles, gwni. Yw hwn rhywbeth i wneud efo... Be oedd y bai y dŵb? Wrth yr dŵ. Ba. Wedyn ddim ateb. Ie? Ie? Dubai? Ti'n agos? Chi'n agos? Fi'n gwybod draf fyna, maen nhw... Fi'n gwybod... Maen nhw'n llym iawn. Ydym, maen nhw'n llym iawn. Ydych chi'n mynd cael neud pethau rhaid nhw'n hoffi pobl yn cysannu ar y traeth. Wel, gawn ni weld... Mae'r cwbl gath ei ddal yn... Na? Dim bron, falle. Gawn ni weld os ti'n gywir. Ie, wel, y stori oedd yn syml bod Charlotte Lewis a Ayman Nayafi, fi'n gobeithio fi wedi gweud ei enw fe'n iawn, wedi cael ei dal yn cysannu, a maen nhw'n goffi'n mynd i'r jail am fus. Ydyn nhw'n cael rannu cell o swn hwnna, reit? Fus, cyfan! Mae hwnna'n ofnadw. Ond, ta waith, na ni symud ma'n. Diwygiad, ni'n barod am rap rhif 2. Iawn, dwi'n mynd dallt pan fi'n siarad ac yn gogo. Mae'n stori eitha hallt. Chi'n mynd i'r bwyty a weithiau chi'n licio ychwanegu rhywbeth achyd eich bwyd. Yeah. Rhywbeth eisiau ffeindio allan un calan. Rwla nefrog hen yn nodlu gyda'r gair. Calan. Mae fe yn y llaw, mae fe yn y llaw. A sa'i cwyd yn siŵr os ydi Ed yn rapio fi, just yn siarad. Fel na mae'n siarad, beth bynnag ne? Beth bynn nhw'n siarad? Wel, mae'n thema hall o'na'n does, a halen neu halan. A dinas arbennig? Efrog. O, efrog. Newydd. Newydd. Ydyn nhw wedi... Mae Americanwyr nawr mor dew. Mae nhw wedi gweithio mas to diffyg halen yn y byd i gyd i wneud efo nhw. Ti bron yn iawn, dawch chi'n weld yr ateb fan hyn. Wel, yn syml, yn Efrog Newydd, maen nhw'n trio wneud yn anghyfreithlon i fwytau ychwanegu halen i'r bwyd. A mae'n debyg, os deith yr rheol ma mewn, bydd rhaid i chi gael eich ffeinio mil o ddoleri bob tro mae'n digwydd. Reit, yn gyflym, nawr ni symud mlaen i'r rap olaf. Fechgyn, chi'n barod am rap 3? Ewch amdani. Iawn, wel, Kim, hwnna, a fool, take that, y twmfat. Ti wedi bod yn camfihafio? Nawr ni ddim regu. Nawr ni ddim regu. Fath yr idiom Bowen. Ond mae'r cymeriad yn hwn yn enw rhywbeth... Mae rhaid bod chi'n gwybod hwn, mae hwn yn un syml iawn. Mae credwch neu beidio, Mark Owen di hwn. O, ie, ie, ie. Hogyn clen, hogyn neis, pawb. Bachgen drwg, dyma ni Mark Owen. Dych chi'n dyfalu seilod o take that yn neud. Mae wedi bod yn cymryd hyn a hon ar llall bob dim, take that. Ydi, a mae Howard wedi cael ei dal efo'n dweud. Are we still in take that? Mae Howard wedi cael ei dal, yn dydi? Diolch yn fawr iawn i'n gwesteion ni. O ti'n gywir, edrych ar y dan. A'n rapwyr ni on am nawr, fi'n mynd i adael chi gyda hwn. Amser i chi dynnu eich bling a'ch flat cap, achos dyna chi ddiwedd ar Rap Ar Hap.